N'imigambi dusanzwe dukorana n'ubuserukizi bw'igihugu c'Ubufaransa mu Burundi, biciye ku ishuri rikora nka ENA mu Bufaransa yitwa Institut National de Service Public, INSP mu funyafunyo, aho dusanganwe imigambi myinshi dukorana mu byo dusanzwe dukora hano no mu byo nabo basanzwe bakora hariya. Ubu rero izi nyigisho zari zifatiye muri kimwe mu yindi ndinganizo y'ivyigwa vyinshi tugirira hamwe, haba hano canke mu Bufaransa, aho rero ubu twariko tugira atelier yerekeye ibya leadership féminin, aho rero abigisha basanzwe batanga inyigisho hano muri ENA twatoyemo bakeyi muri bo bozikurikirana kugira bize borohere nabo kuzishira mu ngiro mu vyigwa dusanzwe dutunganya hano, kubera arizo zari zishikiriwe. Ni ukuvuga ni kimwe mu nyigisho nyinshi dukorera hamwe n'iri shuri ry'Ubufaransa. Iyi atelier rero ihuriranye n'uko arico cigwa cari gishikiriwe, ni kimwe mu bindi byinshi dusanzwe dutunganya. Se yuko aba baronse izi nyigisho basanzwe arabigisha bijanye n'ubushakashatsi aba bigisha bagenzi bo mu Bufaransa bahejeje kubabwira, bahejeje kubakarihiriza ubumenyi muri ibi vyigwa, bagize ubushakashatsi. Ni nko kubabwira bimwe mu byo bageze ku bushakashatsi baheruka kugira, kuko ahanini ntibiga nk'abanyeshure, ahubwo biga nk'abantu bakarihiriza ubumenyi, kuko ntawe umenya vyose. Bayije rero kwiyongera kuri byinshi nabo bari bazi kandi barayanze, bakababwira kimwe kimwe cyose nabo ico bacumva ko nico bakizi, bagahanahana ubumenyi. Mu bisanzwe no kuvuga yuko akarusho nyamukuru ni uko ubushakashatsi buguma bwiyongera muri rino shuri ryacu Ecole Nationale d'Administration, na burya duhura n'abashakashatsi bo mu bihugu byinshi, tugahanahana ubumenyi muri bimwe twize. Ikigiye guhinduka ni uko ubwa mbere izi nyigisho zahora zitangwa, si ubwa mbere zitanzwe hano. Igiye guhinduka rero ahanini ni uko ubu zizoshikira benshi. Abahora babikora n'aba bari 10, ubu hakaba hiyongeye ko 25, urumva babaye 35. Umugwi w'abakenyezi bazoshikirwa nabo ngo bakarihirizwe ubumenyi mu bijanye n'ibikorwa bahora bakora buzokwihuta, kuko buzotangwa na benshi. Ni nk'uko nabo bahejeje kuvyiga uno munsi, nabo tuca tubaha uwundi mugwi w'abandi bantu benshi, nabo bashikiriza bimwe mu nyigisho bahejeje kwiga uno munsi. Bizokoroha rero yuko mu gihugu cyose inyigisho nk'izo zikwiragira, bivuye muri bano bigisha bo muri ENA bahejeje kuka zino nyigisho z'aba formateurs basanzwe ari abigisha. Aba rero nabo bazoca bigisha abandi gushika yuko mu gihugu cyose ibi bijanye n'uburongozi bwiza mu gisata c'abakenyezi bizokoroha cane gushikira abakenyezi benshi.